Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan nanga Aruba brasa densrefi moro steifi. Disi sori ensrefi fu di sani poti a tapu papira nanga a winsi disi, èn a no skrifi poti ondro a dokumenti disi. Ini nen fu Sranan, dan ministri Albert Ramdin fu dorosei a fersi poti a no skrifi, nanga ini nen fu Aruba, dan a premier poti a no skrifi a ondro. Evelina Wever-Croes na a premier fu a kondre disi. A wani de fu waka nyun pasi a tapu a pisi fu ekonomia, sosial tori nanga kulturu tori. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en delegasia siti Royal Aruba Aloy leki fa den e kari en. A direktoro fu a kompania disi kari den wan switi kon na ini, gi den a historia fu a kompania nanga ala sani san e psa now ya so. Presidenti Chandrikapersad Santokhi doro Kòrsou fu di a de now ya so tapu wrokofsiti na ini a kribisikontren nanga nen Aruba nanga Kòrsou. Na a opo lani pe fu Kòrsou na ini Willemstad, dan a premier fu Kòrsou kari presidenti Chandrikapersad Santokhi wan switi kon na ini a tapu wan fasi di fiti wan presidenti. A fisiti disi gwe na Kòrsou abi na marki fu tranga a stinga di den tu kondre disi e stinga nanga makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.